Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Максим Михайлов СССР халӑх артисчӗ ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери вӑтӑрмӗш опера фестивалӗ вӗҫленчӗ. Республика йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ музыка уявне гала-концерт пӗтӗмлетрӗ. Гала-концерта хальхи вӑхӑтри опера ӳнерӗн чи вӑйлӑ саслӑ юрӑҫисем илем кӳчӗҫ. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Виталий Ифановпа Марина Ифанова Мускаври Колобов ячӗллӗ ҫӗнӗ опера театрӗнчен, Илья Банникпа Олеся Петрова Питӗр театрӗсенчен. Вӗсем пурте тӗнчери чи чаплӑ фестивальсенче хисепе тивӗҫнӗ. Хамӑрӑн юрӑҫсем те хӑнасенчен кая мар. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх артисчӗ Мария Еланова, чӑваш халӑх артисчӗ Маргарита Финогентова тата ытти тава тивӗҫлӗ юрӑҫсем куракансене илемлӗ сассипе савӑнтарчӗҫ. Театрӑн симфони оркестрӗ Ольга Нестеровӑпа Никита Удочкин дирижерсем ертсе пынипе сцена ҫинче тӗнче шайӗнчи вокал классикин шедеврӗсем янӑрарӗҫ. Верди, Россини, Сен-Санс, Беллини, Моцарт, Оффенбах тата ыттисен кӗввисем уяв сумне ҫӗклеҫҫӗ. Паллӑ композиторсен анлӑ сарӑлнӑ хайлавӗсенчи арисемпе дуэтсемсӗр пуҫне фестивальсенче сайра илтӗнекен опера сыпӑкӗсене те шӑрантарчӗҫ хальхинче. Питӗ чаплӑ концертсем пулчӗҫ. Джузеппе Верди ҫырнӑ композицисем итлеме май килчӗҫ. Тата ҫавна палӑртас килет, пирӗн, пирӗн сценӑсенче тухрӗҫ тӗнчери, тӗнче шайӗнче паллӑ артистсем. Куракансене те, артистсене те Максим Дормидонтович Михайлов ячӗ ҫӗкленсе анчах пыни савӑнтарать. Чӑваш ҫӗрӗн мухтавлӑ ывӑлне халалласа виҫӗ хӑватлӑ сас Виталий Ефанов, Илья Банник тата Константин Москалев бассем Вдоль по Питерской вырӑс халӑх юррине янраттарчӗҫ. А ну поцелуй! Поцелуй! Ну поцелуй же! Концерт музыка ӳнерне кӑмӑллакансемшӗн оперӑна мухтаса ирттернӗ чӑн-чӑн уяв пулса тӑчӗ. Анчах фестиваль кунпа вӗҫленмерӗ-ха. Раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче симфони оркестрӗпе солистсем Вӑрнара тухса кайӗҫ. Унта Максим Михайловӑн ентешӗсене тӗнче классикин шедеврӗсене юрласа савӑнтарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Ирина Ромадова, Виктор Степанов.